dove na ading. Dapat Ano dove? Dove is sabon and dove is flying. Oray no love mo ading. Dapat give up ka. May move on mo tumo lang. Okay. Yan, naka-move on ka na ba, Mimi? Of course. For how many months and years? Nung naka-move on ka na, Don't love talk. mo. Doon kami Ako tagre-relate. ka, may e-enter. Nung naka-move on ka na, love mo. Nung move on, and awan amin na. Ano? Say Ten. mo. Nung move on, Ano and bang awan ibig amin sabihin na. nito? Wait, Cubs. Nagtanong ka, di ba? Okay. Nagtanong ka, di ba? Nagtanong ka, ano ba yung tanong mo? Anong buwan pa Nung ngayon? naka-move on ka. Anong buwan pa ngayon? February, di ba? Imbagam ngamin, naka-move on kan. I didn't say naka-move on na kon. Kaibagbagam. Naka-move on Okay, kan. okay, Wala fine. na uwi. Pag ako nag-move on na kon, yung ibabawi, anak pa naka-move on. Diba? Anak pa naka-move on. Still working. Wait, Cubs, Brena, makitam. Kwat imang one day to, di ba? Hanyong katawaan gamin kay Papan, di ba? Wow, wow, wow. At ang amang one, Tatay pinag-iisip. wait, adding. At ang amang one, meaning, anak pa nakamay, anak pa kumanaka. Ang kapay na kamangwan. Mangwan ko namlatan, tapno to funny. Mangwan is move on. To funny, hanak pa nakamangwan. Kasi, di ba, no, impan mo dito nga Suka. narunuton. Meaning, no narunuton, What nakamove is on it ka. narunuton? Narunuton means nalusaw na. Narunutin, Nalusaw na yung nalusaw. kidness. Okay? Adot mat maturog. Adot mat maturog. Because Maintain your Kabugaw voice. is so Because- addictable with your Okay. Kasi Keep sa- silence. Okay. kabugaw. Let me... Patutuko. Okay. Narunutin. Cubs Berena. This is Mangwan. This is mangwan narunuton. This is mangwan narunuton. Kasi, I don't like to teach it. Narunuton. so shut up. I shut up because narunuton. Among gamin Cubs, di ba, imbaga mo nag-move on kan. Awan amin yun, di ba? Narunuton. Di ko namin. Cubs, hanggang na po. Iso point ni Dizay. Diba? Kasi bagam ka naka-move on ka nga, still, ibagbagam pero nga love mo. Kasi di ba, no, it means naka-move on ka, awan bibiyang mo ka Dizay na tao. Okay. Pero nasulong ka. Imbaga nga naka-move on na ko. Okay. Awan tibibiyang ko kan atang tao. No namang one, hindi mo iso ka. Narunuton. Ading, shut up your mouth. You shut up. You shut up your mouth. Nakaring baby dan. This is serious, okay? If you're not ready Nah. to go. Okay. Cubs Brenna, Oh. I move on. So, Mana ibibidyo na ka kita mo. so ading amo deta. Ibidyo na na. Lumabalin lang ko man, naamok ni pakita lang ni Mimi. Okay lang, di ba? At least, Bago. At ako'y Mimi, nabarpet kami, nakainom kami ng hangay, as in amo may pala sa umi, okay? Pakita Diba? mo sa mga naman. No. ako'y inalipin dahil kaya kitang Lolo, kunto-kunto. Kaya tabi siya. Ading ha, serious lang. Apa yung bibigyan na kami? Sikat turong na. Feeling. Amo, natutuusan ni Mimi, tinagkabaso kanya. Anak basol ni... Kasi tibaso ni Mimi, awan officially break up na nakigayam. Kaslang, kaslang. Nakigayam ka Ngam, sigurado kayo gayam na. Isulat ng ibaga. Brenna, hamo man ka di pagtangtanggol di tao nga, dati ko na gusto nga rami. Complicated ah. Complicated. Okay, ading, Complicated ka. imbaga mo nga complicated, so stop talking. Ankit imbaga na nga. Ading, Jessie. Sama lang, Kit complicated.